아니 앞에서 노래를 저렇게 하면 뒷사람은 노래를 어떻게 <laughs> 하라고 네. 제가 제일 먼저 하겠다고 했더니 키 순서로 하자고 하셨고 <laughs> 저는 조용히 부르는 노래를 부르는데요 샹송을 부르는아요사랑의 <laughs> 어, 찬가라는 샹송 아시죠? 어. 에디티 피아프가 불렀던 노래인데 슬픈 비하인드 스토리가 좀 있습니다. 에디티 피아프가 많은 남자를 많이 사랑하신 분인데 정말 사랑하셨던 분을 비행기 사고로 잃으셨어요. 그래서 절절하게 쓰신 가사가 하늘이 무너져 버리고 땅이 꺼져 버린다 해도 그대만 날 사랑한다면 괜찮아요. 나도 따라 죽을 거니까요 하는 그런 가사를 직접 쓰신 굉장히 슬픈 노래인데요. 그리고 한 1년도 안 돼서 8년 아래 연하와 또 재혼을 하셨죠. <laughs> 어, 그래서 비하인드 스토리도 슬프고 그 뒤의 스토리는 더 슬픈 그런 노래를 먼저 들려드리겠습니다. 사랑의 찬가. C'est bleu ce qui ne peut s'effondrer Et la terre peut bien s'effondrer Peu m'apporte aussi Je me fous du monde entier Tant que in un grave malcarno. Con ton coro se mi gasto per ma un porma tot leo pisque ti me J'irai jusqu'au bout du monde, je me ferai tendre en blonde, si tu me le mon J'irai décrocher la lune, j'irai voler la fortune, si tu me le mon Je ma patrie, je mes amis, si tu me le mon Hop oh, di alir de moi, je ferai n'importe quoi. Si tu me le demandes, si un jour la vie t'arrache à moi, si tu meurs, que tu sois loin de moi, ne peux m'apporter. Je m'aurai aussi Nous aurons pour nous l'éternité Dans le bleu de toute l'immensité Pour tout le ciel et dans les murs Mon amour, tu qu'on sait Música Fiore